dalam korong lan salingkah dalam nagari banggo-tanggo ambo jo adi lah baca kabar sedang diayun di buayan cinta banyak pantangan sabang gak baci tak baramuan cinta ke adik indah bagi ise so hidup dese so hidup dia denai bajalan pintu rumah mande taisa apo kokaran onde makan dua nala tak jadi